eyamo yokobarentamo ebyombe ao byabateri nabo igasobomo bokobanekia abasani ao kurwa sorongo rwagusi ngocha baramo elio kwegenderia ase ebiegwa byabo na gusirwa ase echinchera ao nigo ritukoria rero omonchoreria Patrick Rianga kubwaterana n'abateri ao banyara koba bakumirana ase ogwetani basibu abo baetania chimibere imense manyamataro na gusanga igoro y'echinchera cyokobekanamo na korosia getaseni ky'abasani abo baranyare gokorera na korokia ebiego byabo gwetera somoiga orariganiwe ugotambuka omwaka nabo igo abasani ao banyara koba bagwikirana abo ase egati y'abasani abo bagokeiro moroberi oyo muri Petrol Machine no arenga ase egati yabo agotomanya senchero y'obwikirana kubeka abasani bonse byamo whenever there is an issue, whenever we are borrow, whenever we take motu, whenever we rebel, when you want to take a unity of purpose. Magiga y'abasani b'ekingencho cyonsi kurwa sorongo rwagusi korekana tibariamo nabunenjeremo yo kubarentamo na korosyo bumu bobasani aho kurorogongo rwagusi ero ko igendrira na kogendrira byego byabo aho nigolchikira rero monchoria Patrick Rianga kubwatira n'abasani bae bakorege karona abasani aho etene chimibere imerongo rwagusi asensema ya matare kerenge kenene kyarenge ko abekamo nambemo twachali tukoria rero kumira abasani bonse bagusi asibabeta abantu bakora content content creators kuimira abana musiki kuimira amatengi na kuimira biega bali bakora chiko sori cyo kwegia esingencho yemo yokubaletamo egere banyare gukonyeka andi lini banyare koros chibesa kuraso mutanda oyo kurengana na Rianga nigarobere cyumurobiri wokoreta abasani amo wetero muyega bwo gutambako umwaka oyo ero kwagache studio negetsenikira bakonya basani abo kwigenderera sichi talanta cyabo shoye proceeds just shoye ko jwapa 31 na tarehe moja njiri jwenda somo ko Patrick ejiko jikoenda asoko jiko chaka center ya creative igaso mu cyobosongo iga basani amna baliga out of the proceeds to jikonyora kurwali se show ya crossover chibasi jiko kotera keto akanikira omonto will be spent asoko chaka a creative center igonye chiko cha kuisana gurba upload toja konye fence so that we start creating a creative center ego chikobake tumeka for all our musicians, for our creative arts, bantu wale content creators, comedians bonsi pi baje se studio you was a center you banyali kufaidika and banyali kutwara amangana yoko chenga talent yabo na magega yo gukora egikarikyo nigo barosie committee yera chukobarigia na kubabeka abasani bonsi pia amo nonya baria bagochaka agende kitokwa nga unit of purpose yeye ego chukocha sengenjo twarosie sub committee ga ego chukotenenera korosi ebintu byabasani byose binyale kokoraki binyale koba ase egekabwe kemo na ntonyale go distribute to all of them banyale kufaidika kurwase obosani obwabo baje kore chando bare mashinani mari bare twana kono opportunity to present their talents to bwa tokoboko no bara bantu mambiende. That's our main intention yogocha gusi egati abasani abo bakora wana ukiondo nigo bagokire getambo kere kigasiri bagadi abasani bonsi na kurwo kubolia wale bataikirana banyakoba bakwariganiwa asoko bwatirana ero kwigenderia egente getangania abasani bale kolera is equity okonyoro musani amanyekaine abwata matera anchire lakini taikorangeri gushow so a committee elikara yabe kugali na committee gochikolira ngaki you are going to get a platform based on merit onyo korega asiengia you will get a platform to perform and put money in your pockets bumira nagaiga talinga barenge bonsi mbale barenge migondo mbale bangengale so toranga nkwale ngasi moyegoyo orenga you are left out the door is still open onyo koro musani if you are a creative out there reach out ngakere simi akira end of the actors was a musicians yoma ebwate namba yabo bako include we want this thing ebero liye kubori kero monto oromo gusi obwate interest yomo gusi at heart asebono kubori kwa rurego cha sabanto bonsi bokwanyo kuye kubwaterana na gosire nganeye eri gokinya egesoko kyomo gusi talinga Patrick na robot kibasa nyinge gusienge ma we have very many people billionaires haba gusi but nabakonyo romonta kwa siringi 10 but I ready to share 2 shillings nae. So that is one thing abasani wants to thank Patrick, not because he's rich, but he has a big heart.
So we also call upon gente kitalinga ni Patrick wasene kio kiondo. We call upon apa kusiba speak of goodwill banche tegesaku and banche our culture to come on board, bring their views, bring their ideas, bring their resources so that tokonyegesaku tokonye culture yo Mugusi musically, content na kirigento geko konsani Mugusi. Kuripotiria Ensoko TV kuraiga Nyamatare nsema yomega kututu chache South County ya Kisii Chepethuel Machin.